Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq lar ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, yaq-anr maeqnaeq-awr sheuqghanr-eu garkawv mae. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjawr minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Yawqnan navluf Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf luf ma lor. Aryamq jav ngae, aryamq tsaq ngae dzawgeuf-awq. Guiqlanq yale taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nuisar bi of-awr jawrshar bi ya nya mae. Nawr khanqlanr ngae, noeqshaq noeqyanq luf ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Noeqshaq-eu jeq byov-ir-awr, khanqlanr-eu jeq khawf byov-ir taef-a. Miqyaer nawq-euq nuima-anr bi uvlanr-awr, nawq-euq sanqpaq bigeuf-awq. Nuisar bi of nya-eu Miqyaer nawq naeq-aer bijawr nar, nuisar of-awr jawrshar ya-eu lafkhoer nawq-euq zir lanqlar-eu lof-aer dur taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr mirtsaq khoertav jawr-eu jeq hawr-eu daef-eu jawr-eu jeq hawr-eu pyeuflar luf-eu jeq-anr taef-aer haw-awr yawdaef daef nar, nuisar of-eu jeq maqya nya mirnae, nawq-euq shaqyoeq shaqlanq-anr narlar-eu nargawr pyeuf-awr, nawr khanqlanr-eu maqnaqler-eu mirnae, nawq-euq zir khawf teqle nymrle taef-a. Aqdui yawdaef daef ngae tiqkhaeq Miqyaer-anr ghoeghoe-aer dawqpae taq-awr yawdaef daef nar, nuisar of of-aer yadaef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sher. Aqdui tsawrhaqzaq-euq zir heu-aq, tiqkhaeq taef-aer poqlar-awr ga-ir-eu aryaer lof-aer dur-eu taefmae. Daefle-euq nan siqnya-awr daefluf khawf, shir-eu nan tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Teumirnae, aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu aqjeq-a. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-awr, aqkar kayir tiqyir parya daef gar noeqtmq-eu jeq huiqdzaeq mae. Aqdui-anr daefzir yawshuif bifnaeq nya-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqghoe nar, daefzir yawshuif maqya nya-a. Daefzir yawshuif laer aer-eu jeq-aq, shir-eu nar-eu maqbaw-a. Teumirnae, nymq-mr nae daef ngae nae noeqcaev-awr ya tserdov taq mae. Aqjox-aer ya tserdov taq nmr. Yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awq. Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-eu dawqkawq-anr nae maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, zaqdeuq-anr sheuqghanr naeq-eu garkawv mae. Zaqdeuq-anr aqjox-aer ya sheuqghanr-eu garkawv, aqdui-anr heu canr-eu lafkhoer ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr ghawqmya canr ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Zanrdawq khofdawq khoerdeuq nawmaf-euq zaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Irkanr jawr ngae maqaer, garmanr kaq gar ya ir ngae maqaer, ghaqnaq naq ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, aqmyanluf maeqnaeq maeqnaeq-aer tiqkhaeq maqtaq ni, zanrdawq khofdawq-anr guipov pov pov-aer maeqnaeq-awq. Nawmaf maqya ngaer ni, nawmaf-euq lafdu-anr paf-awr, nawmaf-euq narkhawr-anr geuf-awq. Nawmaf-euq nymr larghov banq-anr maqaer, kmrcaer-euq ghovsov banq-anr maqaer, paftawf-awr bijav-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr maeq-awr sheuqghanr-eu garkawv tiq, yawbae kawv, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq-anr yamaeq yatsov mae. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf yaciq yacmr mr ngae, Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr khaertaer-awq laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 1 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer, zaqdeuq-anr heulof-aer paraer-eu mae. Ngaqli-or, nawqda dawqmaeq dawqtsov tsov gar narhaq geuf-awr, nawqma nae maeqnaeq laf-eu dawq-anr taqngaer. Nawqma nae maeqnaeq laf-eu dawqdeuq, nawq-euq uqduq-anr geufluf-eu aryaev lof-aer, nawq-euq kawqlanr-anr danluf-eu lawrdan lof-aer nawq-anr bi khawdzaq-eu mae. Uqduq-anr aryaev geuf-eu hawr-eu kawqlanr-anr lawrdan danluf-eu teu-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr bi khawmuiq-awr, jaqlaq bijav-eu mae. Teugar durni, aqma aqda nae maeq-eu dawq narhaq geufluf-eu tsawrhaq, zirbaw zirya-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 21 lafkhoer-eu, aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Janrnaeq nar, nuima cawv-ir-eu bawle laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, Iqbax lafkhoer daefle-euq khawf, Yeqsur-anr siqnya larni yamaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, daefle ngae nae doer-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov le ngae nan nae iqbax anr-eu ma. Nawr-aq, nuima yawshuif yawdawr jeq anr-eu geufmawf-eu mae. Khoermirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer yasiq tsawrganr bibyan lar-awq. Ngar shawrlarni ngaq-euq iqbax yurdzae naeqlaf-awq. Saqlaq saqbaev navmaqtser pyurlarni ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-euq shaqyoeq-anr nawqnae ngawqkhaef ngawqkhoe jir-euq khawf, ngar laqkhaq par caer lar nyani, laqkhaq caer-eu dawqkawq deuq ngaq-anr bigaq laf-awq. Ngaq-euq iqbax-anr maqkhawni nawr myavnuiv mitaeq-awr, yawlaeq jeq dawqtawvluf-anr yurdzae naeqlaf-awq. Miqyaer-or, ngaq-anr shawrjaev ni ghae-eu nuima tiqsiq bae-anr naeqlaf-awq. Nawq-anr sarjax yif-eu nuilov bi-anr laf. Nawq naeq-aer maqbi jawrni taqsheuq dzae naeqlaf. Muiq-eu shawr-eu nawq-euq yawsanr ngaq-anr taqbi byaerdzae naeqlaf. Nawq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer dovle-euq laqkhaq caer-eu jeq ngaq-anr bifnaeq laf-awr, nawq-euq aerdawq narhaq nyani ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-ir maqya-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae arpoeq maqbif khawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu-aq, Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-eu mirnae mae. Yeqsur kamr shirdan naeqlaf-euq baqdanae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr kharghoe kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawf ngae-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui yataq nar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yaya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq-aq, 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, yawfjir-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr nya mae. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqshawr yaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr maqhaw pir nya-a. Aqyawf-aq, Kalizaq yawshuif maqya pyeuf-a. Maqngeur nar, nuima huiqlar-awr, naef saqdaq khaeq-eu khav-eu uqmov uvir-eu bawle. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi tiqjeq aerkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maqngeur nar, aqcawq ja bu ja doer gar yadaq-awr, naef saqdaq-euq lawrjm-anr pafler taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq, Dawqdaq yawhuiq 23 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, diqpaq-aer ghae nar, diqdiq-aer yamaeq naeq-eu mae. Yaq-anr maeq-eu tsov-eu taqnyir naq, darcuir nae sawr-eu baqdanae maqshir-ar. Aqdir aqmar aernar, teulof-aer janr-eu jeq-aq, zaqdeuq-anr kakhof gar dur-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq, maqtsaq maqdawr-eu jeq maqbi mrni khanr khof-eu mirnae, kakhof-eu lof-aer dur-eu mae. Ngaqli-or, nawr yasiq tsawrganr byanlar gar ngar nuikhanr shir duidui ma. Nawr tsawrganr byan-eu dawq ngaeq nya gar ngar khanqsaer jaev ma. Iqbax mr-eu deuq-anr myav taq nar, nawq-euq tiqyir Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq taqbi byov-ir. Nawr khoerlof-aer daef nar, nawr yawdaef daef-eu garma sarlaevni jav taef-a. Ngaqli-or, narhaq-awq. Yawmuiq paq-aer daef-awq. Yawganr ganr-aer daef-awq. Jirbaq dawryaef-eu deuq hawr-eu, jaqbov dawrbov bov-eu deuq naeq-aer maeqbawq taqmr. Jaqyaef dawryaef-eu jeq, shaqle zanqle-eu garma pyeuf-eu mae. Jaq-eu hawr-eu yuf-eu taef-aer nawr siqnya nar, maeqtsoeq paercaer yadm gar keuv taef-a. Nawqda baqdanae nawr yadaef-eu lof-aer, nawqda-euq aerdawq narhaq-awr, nawqma tsawrmawq mawflar ngae, yawzeu baw naeq-awq. Yawtsaq yawdawr jeq yaqsiq nuiganr tsawrganr dzawgeuf-eu jeq hawr-eu, nuima-anr noeq-eu heudeuq-aq, arpoeq arnavni khavkhawf povgeuf-eu tsaq mae. Aerkhawf, arpoeq khavdui dui-eu mirnae anqdzaq-eu maqtsaq-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq aqda-aq, laqkhaq caerduq jav mae. Tsawrganr anr-eu aqli jawr-eu tsawrhaq khanqsaer jaev-eu tsaq mae. Nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biya-awq. Nawq-anr baw-euq aqma laqkhaq caerduq biya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawqli-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq nar, nawr khanqsaer ya taef-a. Nawr bi shafdawr-eu jeq aqyawf tiqjawr-iq maqmr-a laer, Dawqdaq yawhuiq 29 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae 11 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf mae. Khoermirnae, garma-anr kharjav coeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baelaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-eu. Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq kar-eu. Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saqngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf baqdanae ma. Lafyaf baqdanae aqyawf nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaf khoertav yashir-eu daq gaqdui dui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqma paw nuirluf mae. Aqyawf arnavni yadaq dzeur yaf-euq gar sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr muir-eu iqbax yadeuq laf-anr aqyawf arnavni yadaq-eu nga. Khoermirnae, nawmaf nuima baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf iqbax-anr deuvcae cae-eu khoer-aq, shir-eu artiv-anr maqkeuv-a siq. Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaqdeuq lof-aer shawr-awr ghaq bif-eu dawq-anr nawmaf ngaer-euq te lor. Ngaqli nawr daefle-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer maeqngae tsov ngae yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawf nawq-anr yui-awr maeqngae nuima taqbaq, nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu ghaq-anr aqyawf maeqpar tsovpar naeq-awr, yawf-euq zaq laer shawr-eu ghaq-anr aqyawf diqpar jawrpar-eu mae. Nawmaf daqluf-eu jeq-anr Aqda nae diqpar jawrpar naeqlaf-eu jeq lof-aer shawr-eu lafkhoer or-awr daq-awq. Nawmaf yadaq-eu khoer-aq, Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaq lof-aer shawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq-anr diq-eu lof-aer nawmaf-anr maqdiq nar, nawmaf aqyawf-euq zaq marmar ni maqngeur-a. Ghovbaq lafnyir paw-euq zaq-anr dur-eu mae. Aqdui-euq yabawr aqda deuq khawf, aqdui-anr diqlar-eu mae. Aerkhawf, aqdui-aq, yawqha-euq aqda-anr yawzeu baw-eu ma. Tov-aer ngeur nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui arnavni yawzeu baw-awr daefpaq nga. Aqdui-euq yabawr aqda deuq-aq, aqyawfmaf nae tsaq mae laer noeq-eu lof-aer, aqdui-anr tiqkhaer larkhaeq maeqpar yivpar-eu mae. Aerkhawf, aqdui-anr Miqyaer maeq-eu yif-eu khoer-aq, aqdui gharduq muiqni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf lof-aer bimuiq bi shawrlar-eu gharduq mr-eu mae. Aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq ngae, aqdui-anr binoeq saqlaq gar dur-awr, laqkhaq maqcaer nya-a. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-euq tsawrhaq, arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ngaq jeq tiqjeq, Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae nymr yabi tsov-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq nymr maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae mr-eu gar-aq, yawqngaef mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, aqyawf kharkhav geuf-eu zaq yawqghaq navluf-anr tiqdiq-aer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Zaqdeuq-anr aqjox-aer yamaeq la? aqjeq nae yamaeq la? Dacuir nae yakyuif mae. Dacuir-aq, aqjeq-anr dur ta laer aernar, yaq-anr kakhof-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Zaqdeuq aqyawfmaf daefmawf mrmawf-eu lof-aer maqbi daef maqbi mrni khanr khof-eu gharduq mae. Maeq-awr nae taef-aer maqnarhaq mirnae, dacuir nae yakyuif mae. Dacuir nae yuiv-eu jeq-aq, shir paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Aqsur ghaq yamaeq la? Yaq jawr-eu aqda aqma deuq yamaeq mae. Aqjeq mirnae yamaeq la? Yawtsaq yawdawr dawr-aer daefnya ni, jawrnya ni, Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-awr daefnya ni yamaeq naeq-eu mae. Nyir ngae nae maeqnaeq-awr, nuima-anr gaq-anr ghov anr taq-euq tsawrhaq, yawqha tsawrkhav khavlar-awr, yirjir le ngae keuvni maqngaer-a. Teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, Miqyaer gaq-euq tsawrhaq-anr khawf, Miqyaer diqdiq-aer maeq-eu lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae maeqnaeq ta. Shaq-eu yanq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, heudeuq nae lawqhaw lar-eu mae. Heudeuq-aq, jaqlaer baw-awr irluv dzae lof-aer ciqtanq ciqtuv lar-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Sanqpaq lar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byalar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr.